Kodwa mandizibulisele bethuna ndiqale kwintsumpo yalesekete nomama ndibulise i-executive yabashumayeli nabashumayeli i-order yezovangelo nabavangeli nonoBhayibheli ndibulise i-executive yawutata madoda namadoda andinceda apha emva kwayo ndiyabona khona i-executive yentombi nentombi ndibulise i-executive yomama nomama bonke Goeie môre diesel ndibulise i-executive ye-Wesley Guild ne-Guilders ngokubanzi one way ndibulise i-executive le yaba bashumayeli abangasekunene kwam i-church choir kunye ne-choristers ngokubanzi one song one voice i-Junior Manyano Children's Ministry indwendwe kunye ne-visitors phakathi kwabo bantu ababini indwendwe ne-visitors nditsho ndabona nezidala zam incedile lo mnqophiso tsho ndakhumbule never ndibona oomama uSongelo bantu bangapha kweqamata ndibone nozingi kweli cala ndimbona uvelemo nakuya yabona uba izidala zam zininzi ine ndiyabona uba olu suku lukhethekile kum mandigqibezele bese ndiyibulise i-children's ministry wonke umuntu olivayo ilizwi lam oze kulo mnqophiso ka-2026 eNewton Sekete mandimbulise egameni loThixo ise egameni loThixo unyana egameni loThixo umoya ingcwele benguThixo emnye amen Sekete 240
Kaloku mna ndiqhela into ezino-1 ekugqibeleni. Sekethe 240. Ndimisa okanye ndisondeza kule pulpit umongameli umfundisi uMatthews. I journeyed personally nalo tata quite a very long journey. Siwe sivuka ndawana zonke besiwa kuzo siphakame kuzo. Wasigcina uThixo kanti ngenye imini uzazosimisa apha eMazizini. Umfundisi uMatthews unje ngoba nimbona uyanga ngokuzalwa kunami uyambona mos kodwa siyalingana futhi usenamandla ndixa ndimbona nobethethe ndibona ndivela energy ngikona ba ndiyayibawela nami la energy kodwa ke wayekwandipha nami uThixo kodwa ingadala ndikhalaza. Ndimisa ke ngoku kule pulpit utata ozawusinikeza ilizwi awugqiba asikhokhele bathi bonke abantu abalivayo elo lizwi bazibophelele ngomnqophiso uzawukhokhelwa nguye asingenise kuwo. Umfundisi phaa kozingi babembiza ngo-11 izinto zakhe zonke zezasecaweni ligama lakhe lokuzalwa ele nefani yakhe nguMateyu loyivangeli yonke into yalapha idibene necawa. Andiyazi uba yenziwa yintoni ke loo nto kodwa ke mfundisi uMatthews xa uzawuzositsho uba uThixo uthi masibheke ngaphi ngalo mzuzu ndicela ikwayara niyazana nini uba umbane uStrongophi mandenze nje xa ndithi ikwayara that means ndiyadibanisa kunengoma endicela simphakamise ngayo engunumber 90 uYesu lithemba lam ndotsho ndinyanise ndiyakholwa kuye nam ndotsho ndizingise kuba ndifumene ubuntu ngaye ndazuza ubomi ongumthombo wabo uye umthandi wabonke. Ndamnqanelwa ngako konke ndalila ndimfuna ndalahla into zonke ndada ndamfumana. Kube nesitanza ke esithi kanti uYesu uyandibona xa ndilila njalo wandibiza wathi yiza ndasabela njalo. Ithi ukugqibela ngoko ndiphumle kuYesu ngokofefe lwakhe ndinethemba elikhulu ngaye inceba yakhe 90.
Nkosi wayana Nkosi sekethe yaseMazizini ngendlela enivume ngayo ndiye ndifune ibhofolo xa sekuculwa ngolu hlobo ekuculwa ngayo apha ndiyabulela kakhulu Nkosi Mchumane Nkosi Nozulu Nkosi Ntangam ngalendlela ondiphakamise ngayo ndingumntwana walapha kule district ndemka ke isakhumshile ngoko iGrahamstown district ukuhamba kwam apha kwakudala ke ngoko ndibuya ngoku seyinesixhosa esixubene nesingesi William Kama district izinto ziyatshintsha siyabulela mandibulise ibandla lonke likaKristu mhlawumbi amagosa azawukwazisa ndi-acknowledge nje isekethe ezizosixhasa apha namhlanje la sekethe yasekhaya umfundisi uMasenze ayintsumpa kuyo 201 kula society yase St Peters mhlana ndiqala umqonqozela ubufundisi lo mfo secama kwakho tata wayeligosa le society lo osecama kwakho intangam leyo yayiligosa le society engekabi ngumshumayeli kodwa eseyindodana yena usaqala esociety ke phambi koba ubheke seketheni izinto zatshintsha ngoku niyayazi nani iGrahamstown sekethe yonke bahamba nodade bawo ke uyamazi udade bawo Masenze kawuphakame dabs nangu udade bawo ibhisho sekethe abantu bam nonkosikazi andinaba bam ndedwa mna abam ngabam nonkosikazi izihlobo zethu nonkosikazi ndicela nime ngenyawo wethu mabhisho ndincedeni neva pha into bake ndingazi izinumbers ze-3 ntoni leyo 370 thank you very much 385 ENB Ernest Bartman ekawuphakame zingi 38 yes uzingi wayeligosa likaMasenze uMasenze sasisebenza kunye pha eMonti uzingi eligosa lakhe uMasenze pha kwelacala lamakhaladi likhumshileyo beqhekezelwa oko ngamakhaladi pha enkosi Magaba umakhulu wami ke lowa ngoba mna ndikhuliswe nguMagaba umakhulu ondizalayo Trinity 313 igosa la society yase Trinity yayingumkhaphi emtshatweni wami nonkosikazi uphakama anathi umama uZantsi iTrinity yonke ime ngenyawo to ndiyacela asebelief ligosa le society useligosa le society ligosa le society lase Trinity mhla sasisithi ayidu nonkosikazi nguye wayesayina kwicala lika nkosikazi umfundisi uSebeni
esayina ke kwelinye icala lesibini. Thank you very much banda kwethu. Malume phaka wena nguwethu malume waphaka phela ngo imangenyawo umalume wami lo wa Bathanda Bathanda yo kumnina wami lo wa ndim ibe ngibathandwa ibe ngibabalwa phakama babalwa ilast born ibe ngiandiswa phakama andiswa abantwana bakatata ndichilo apha izolo ukhona ningamphakamisanga zitshomi zethu nonkosikazi umalume omncinci nangu umalume omncinci bancinci bobabili bo phakama Luvuyo uLuvuyo ngumnina wa ka malume lo bephakamile pha enkosi kakhulu ndiyabulela ndiphume eseminar icawa yandistation kula sekethe ekuthiwa yiWood House sekethe 3 to 6 eWood House eCofimvaba. Ndafika ndasebenza nomvangeli phakama Sicaka. Umvangeli uSongelwa. Sisebenze kunye pha eCofimvaba hlala phansi Sicaka. Ndanganeli nje into ba umvangeli abayicolleague. Kodwa ndabe ngumntwana wakwamvangeli. Ndafumana abantwana bakamvangeli sibukele phakama. Ndafika usibukele ngumqonqozi wabashumayeli. Ndahamba usibukele engumshumayeli opheleleyo. Hlala phansi ehlo. Umnina wakhe lo. Endafika engumshumayeli yena kunomkhulwa wakhe. Ndathi kulomntwana makahamba abheke esikolweni lo ayofunda ayeke yonke lento ayenzayo. Wahamba wabheka esikolweni wofundela ubufundisi obu kwano college hlala phansi Mthembu. Unesiphiwo singumangaliso. Banike nive napha eradioweni kuthiwa sizawudlala ingoma kaMnqweno Songelwa. Nkosi senzele inceba. iCD yakhe endathi kuye amborekhodisha. Wahamba ke wayorekhodisha Inga Inga lo wayengumntwana ngokanani kwabo ke ilast born kaMvangeli hlala phansi Inga ndimbonile nomakoti njalo am I correct? Yes unkosikazi kaSibukele ndimbonile phakama makoti nje bakubone shem. Thank you very much. Wayemncinci Inga ke esafunda isikolo ngokanandiphayana ndizama nje uku-acknowledge bazali bam ntorho phambi koba siye endimeni. Ndiyayazi xa sesiphuma kuphithizela abantu bangalahlekana kungabikho bantu abaza kuthi hayi saya sanga-acknowledgewa sesifikile phayana. Nijongile nonke ke sekethe yamazizi sizawukwazana kungathiwa hayi lo mfundisi wasebenzisa iindwendwe zakhe wasiyeka thina iindwendwe ziyabukwa mna ndizawushiyeka nani apha sihambe sisebenze sonke. And most probably bona kulonyaka ozayo abazophinda bazoxhasa apha hleze ii-dates zethu zeminqophiso ziklatshe. Niyayiva nalento ndiyithethayo ne ilento ndithatha ke eli xesha elinjena uku-acknowledge
umnqweno ke lo waphuma apha kuthi ungumthethi ngoku xa kuphela unyaka ngoNovemba uzawube efakwe ikhola pha echechi uzawufakwa ikhola pha echechi nimbona ke enjena nje zonke izinto zakhe zesikolo wazenza wazigqiba waqona ke into yokubana umele uba ayokwenza ezaway niyazibona mos ezaway wayokwenza ezaway kunyana kadadobawo lo kawuphakamehlo ngumkhulu wam lo unyana kadadobawo mabini amadoda aze emva kwakhe ukuze izoba ndim Nkosihlo ndiyabulela kakhulu sekethe yaseMazizini sifunde iincwadi ezintathu sifunda imizekeliso safunda ileta kaMpostile kwabaseFilipi safunda ivangeli kaYohane zizifundo ezintathu ezo kodwa ndithe ekuthandazeni nasekuceleni uThixo ndilungiselela lo msebenzi nokuzama ke ukungahambeli kude kule ndawo icawa ehamba kuyo ndafika ndemapha kule ncwadi besiqale ngayo ukufunda ncwadi yemizekeliso isahluko esikhulu 16 Proverbs chapter 16 ilizwi likaThixo ivesi mawisile esiza ukuphuma nayo apha ile vesi yesithathu Mizekeliso 16 verse 3 amazwi athi qengqela kuYehova izenzo zakho zizimaseke iingcinga zakho qengqela kuYehova iingcinga zakho izenzo zakho zizimaseke izenzo zakho ndijonge undikhoyo lenguqulelo yesiXhosa yeBhayibhile ithi yona kunikele kundikhoyo konke okwenzayo yaye ke yena uyakuziphumelelisa izicwangciso zakho ezinguqulelo zesiNgesi zivumelene into yokokuba ithi le vesi commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. Umgomo ka-Presiding Bishop Mawisile Amahle we-conference edlulileyo ngulo othi relocated and repositioned for mission
and ministry azothi the other side awaits. Kulam mgomo ka presiding bishop sekethe yasemazizini na njengomuntu oqala ukumapha nezinto athe xa efika zabekwa phambi kwam sisikhokelo sale sekethe. Kulo mgomo ka presiding bishop ndathi thina singamazizi kulo nyaka ka 2026 masithi seeking God's counsel for his mission and ministry as the other side awaits. Ndizameke ukutonika lento ndathi mhlawumbi izawuvakala kangcono xa ndisithi mazizi amahle sikhangela. Nyandiva ne? Siyakhangela. Sikhangela amaqhinga nobuchule ngoncedo lukaThixo ukwenza umsebenzi wakhe njengoko elinye icala lilindile. Liyavakala nabantu kwethu? Sikhangela amaqhinga nobuchule. Siyenza lonto ngoncedo lukaThixo ngoba siphethe umsebenzi kaThixo. Asinike uThixo amaqhinga nobuchule okwenza umsebenzi wakhe njengoko elinye icala lisilindile. Le theme yam ke i-influensiwe yile theme ka presiding bishop xa eyicalucalula. Ndizawukowuta ke upresiding bishop xa esithi relocated. Uthi urelocated akutsho mna, kutsho upresiding bishop. Urelocated uthi upresiding bishop xa esithi relocated, being spiritually and missionally shifted by God into new spaces of challenge and opportunity. Ukususwa kuThixo okanye injongo kaThixo ngokwasemoyeni nasemsebenzini kaThixo ekususa kule ndawo endala ohleli kuyo ekususela kwindawo entsha nemicelimngeni emitsha namathuba amatsha azawaveza uThixo. Niyayiva ne? Repositioned, being strategically placed by God for greater impact in ministry and mission. uThixo ukubeka ngenjongo
Niyayiva ndizama utolika isingesi. Othisha be-English ke bazawuncedisana nam. Ukubekwa ngenjongo. Niyayiva nale nto ndiyithethayo ne? Strategically placed. Bekwa ngenjongo. NguThixo. Ekubekela izinto ezingcono emsebenzini wakhe. Akubizele wona, or rather asibizele wona. Okwesithathu, the other side awaits an invitation to embrace discomfort, cross new frontiers, and walk towards the future with hope, faith, and discernment. Isimemo so kwamkela le ndawo engakuzolisiyo. Andithi ubuhleli kule ndawo ocomfortable kuyo. Ususwa kule ndawo ocomfortable kuyo. Uziswa kule ndawo ongekho comfortable kuyo. Nendivana khamende sisimemo soba usuke kule ndawo comfortable kuyo uzokwamkela le ndawo ongekho comfortable kuyo. Le ndawo ongekho comfortable kuyo yile ozawukwazi kuyo ukuqala imitha ngoncedo lukaThixo. Qabela imitha uthi xa uqabela imitha uhambe ngethemba, faith, ukholo, ithemba, hope, faith, ukholo, nokuqonda, discernment. Ndizame ke ukusummarize le nto ithethwa ngupresiding bishop apha ukukhupha lo mgomo endinawo. uThixo sekethe yasemazizini usibolekile wasinika okokuba kulo nyaka ka-2026 masingahambi nje kodwa masihambe sikhangela amaqhinga nobuchule ngoncedo lwakhe uThixo ukwenza umsebenzi wakhe njengoko elinye icala lisilindile. Sikhangela rhamente amaqhinga, sikhangela ubuchule, ukanti sikhangela okwesithathu ubulumko obuvela kuThixo. Yonke le nto ke asizenzeli, siyenza sincedwa nguThixo, silungiselela ukwenza umsebenzi wakhe njengoko elinye icala lisilindile. Mawisile amahle akule ngingqi yasengqushwa kule sekethe yasemazizini. Ndizowuthi kuni kusasa nje kukho icala elisilindileyo, rhamente engcwele kaThixo, lusapho lwasekhaya. Ndizowuthi kuni kusasa nje kukho abantu abasilindileyo kwelinye icala. Ndizowuthi kuni
Khamente engcwele kaThixo lusapho lwasekhaya otata bam nanibomama manditsho kuthi ukuze sifike kwelinye icala yaye sifike kulo sipholile simele into yoba xa kuqala lo nyaka ka-2026 senze le nto ethethwa ngulo mbhali kule ncwadi yemizekeliso rhamete engcwele kaThixo uSolomoni unyana kaDavide umzukulwana kaJese isizukulwana sikabawomkhulu uObhedi xa esithi qengqela kuYehova zonke izenzo zakho zizimaseke ingcinga zakho rhamete engcwele kaThixo lusapho lwasekhaya ndiuyekile ke into edibene nombhali wale ncwadi nazo zonke the nitty-gritties rhamete engcwele kaThixo ndisiyekela abashumayeli ngenye imini okanye mhlawumbi xa sinethuba abashumayeli le-workshop sibuye senze iBhayibhile study ngale ncwadi yemizekeliso ndiziyekile zonke ezo zinto ezo kodwa inye into endinoyikhankanya ngalo mzukulwana kaJese ethi iBhayibhile yayiyindoda uSolomoni eyayime kahle kwicala lamakhosikazi yo Thixo ndiyayifuna apha engqondweni yam oba lo mfo wayeyenza njani le nto engapha kwesithembu imbali isixelela into yoba amakhosikazi kaSolomoni ayeyi-700 ngamakhosikazi akhe lawo 700 ndayivala le nto ndiyithethayo ngaphezu kwamakhosikazi awalobeleyo uSolomoni wayenamantokazi ahlalisana nawo ayi-300 rhamete engcwele kaThixo yayine-1000 yonke le ndoda yabantu basetyhini ababizwa ngegama layo andiyazi uba yayiyimaneja njani le nto yayo ingaka yayiyenza 700 amakhosikazi ibe nomaskhophisana bayi-300 rhamete engcwele kaThixo endinokukhankanya yinto yokubana kuyo yonke le nto ndiyithethayo kukwintombi zalapha eAfrika mvangeli awadibana nazo uSolomoni eze apha eAfrika rhamete engcwele kaThixo lusapho lwasekhaya oba siyakhumbula uyise uDavide ezawukwakha itempile wathi uThixo hayi Davide wena awunawundakhela itempile ngoba izandla zakho zigcwele igazi umntu ozawundakhela itempile unyanakho uSolomoni awungena uSolomoni ezokwakha itempile imbali yasixelela into yoba amaplanga imithi awayesakha ngayo itempile uSolomoni zangayikhe eEurope kwanyanzeleka into yoba aphume edabawo eze eAfrika kule ndawo ekuthiwa kuse-Ethiopia eTopia ezofumana khona imithi le awajika nayo uyokwakha itempile kuyabonakala umfo omkhulu wayebunontente like abantu abangonontente bazawuyazi loo nto notata mhlawumbi amadoda
ayephangela ezimayini kudala ufa indoda ishiya unkosikazi ngasemva iyohlala ezimayini ngoku ibiqhela ugoduka ngepasika ingagoduki ngepasika kuthunyelwa imali eyodwa khamatengele kaThixo ngoDisemba ingagoduki ithumela imali khamatengele kaThixo kanti ngaphezimayini izeke omnye umfazi inolunye usapho kwelinye icala uthi lo mfo kule ncwadi yemizekeliso qengela kuYehova zonke izenzo zakho zizimaseke ingcinga zakho ndabangela intoba ndiyoconsult ezinye i-translations ifuna uqiniseka mxhumane ngeli gama lisekuqaleni elithi qengela rhamethengcwele kaThixo lusapho lwasekhaya okokuba kuthetha le nto endicinga intoba kuthetha yona rhamethengcwele kaThixo lusapho lwasekhaya xa uqenga rhamethengcwele kaThixo awuyiqengi fanganjokweni into that you are able ukuyiphakamisa awuyiqengi into okwaziyo uyiphatha neyivana le nto ndiyithethayo into eqengwayo yinto ongenamandla okuyiphakamisa yinto ongenamandla okuyiphatha rhamethengcwele kaThixo and out of the options onayo to move le nto from where ikhona ukuya kule ndawo ofunayo into yoba iyofika kuyo kunyanzeleka into yoba uyiqenge noko ngale mali yenu eniyikhuphayo ngepasika ibheke seminari indincedile nam oba ndingapheli lapha nje kuphela kodwa ndiyokhangela nzulu into yoba lo mfo kaJesu ufuna uthini ngale nto ayithethayo yokokuba siyowuqenga ubhala uSolomoni apha efuna rhamente ukuzalisekisa kuthi the wisdom, the divine wisdom of God ubhala efuna ubonakalisa ubungcwele ubulumko obungcwele bukaThixo rhamethengcwele kaThixo ubulumko obungcwele bukaThixo uzama uveza loo nto apha hence ndisithi xa sikhangela amaqhinga nobuchule asizenzeli loo nto siyenza ngoncedo lukaThixo yazi noba niyandivana rhamente yasemazizini and okwesibini uSolomon apha akakengi rhamethengcwele kaThixo lusapho lwasekhaya uyayalela unika i-instruction rhamethengcwele kaThixo yobaqengela kuYehova uthi ke lo mbhali he gives a command le command uyinikeza with a promise that when you have committed whatever you do kuThixo your plans will definitely succeed or be successful. Rhamente engcwele kaThixo. Mfundisi uMatthews uqala nosibona uzosixelela into yoba masiqenge izenzo zethu siziqengele kuYehova. Yintoni le ofuna into yoba
siyiqenge rhamente ngcwele kaThixo lusapho lwasekhaya baba bamnoni boma abathandazayo ndizowuthi kuni kwezi zinto ezingaka magosa sekethe enizibeke phambi kwam kwezi zinto ezingaka leadership yalapha enizibeke phambi kwam angeke sikwazi ukuziphumelelisa sithwele ibheki thina umfundisi uMathews xa ndithi qengela kuYehova izenzo zakho sisuka ku-2025 unyaka ubungemhlanga kakhulu unyaka ubunezinto zawo unyaka oshiye abanye bethu bezingcwelerha nayiva nale nto ndiyithethayo. Now what I am asking of you into yokokuba uyikomite kuYehova kwakho nguwe olala ngenyembisi ngaske kuwe kungabi sabusuku ngoba kwawufika ubusuku inyembezi zinqumleza umbombo rhamente engcwele kaThixo abanye abantu bathi ngaske kuhlale kusebusuku ngoba kwawubasemini rhamente engcwele kaThixo ubuze babo bubonwa lilizwe lonke. Le nto ekwenza into yoba umoya wakho ungazoli nyayiva nale nto ndiyithethayo, you are unable to say noma userhamenteni mawusile amahle umbuzo umnye waserhamenteni, how is it with your soul? And when you are unable to say it is well with my soul, ngoba kukhweli litye lengokotho ekusindayo that you are unable to get rid of yona. And today ndizanecebo lokokubana le mbokotho ojongene nayo inako ukuqengeka. Ukhona umntu onamandla okuyisusa le mbokotho ojongene nayo. Yenozulu ndivuMaria unina kaYesu noMarta bexakiwe besiyengcwabeni ngoba babonile into yoba ingcwaba kaYesu litywiliwe ngelitye elikhulu. Rhamente engcwele kaThixo bayowukhangela ngoba ebethe yena ngomhla wesithathu uzawubuya avuke. Ingxaki lilitye elisemnyango. Yayiva nale nto ndiyithethayo. Ingxaki lilitye elisemnyango elibenza into yoba noxa besiya banombuzo sawutendelwa mbani ilitye. Ndizowuthi kuwe rhamente yasemazizini kukuThixo oqenga amatye. Rhamente engcwele kaThixo kukuThixo othi ngeli xesha uvuma ingoma ukuqhala ndandikufa ndiyibona inkosi yam ubumnanda ndabufa kodwa wena Yesu waba yinkululo kum. Xa befika oMaria ndiqengiwe ilitye ndizisa kulo uYesu onjalo ozawuniqengela amatye. Rhamente engcwele kaThixo lusapho lwasekhaya baba bamnani boma abathandazayo kukuYesu owaqengayo amatye kukuThixo
ofesicebo kwindawo engekacebo khamente engcwele kaThixo sikakiwe thina into basizawuphuma njani avela uThixo necebo umpostoli uPawulos othi katsukuba ndiphelelwa ngamandla kukasuba ndinamandla xa kuphela wethu amandla uyangena uThixo asinika amandla amatsha sekade yasemasisini kangela uYehova asiqenga ke asenzi nje khamente kukho lento esitshala ngasemva khamente ngcwele kaThixo lusapho lwasekhaya Boma, into esitshala ngasemva lithemba nokholo khamente ngcwele kaThixo ngoba ungenalo ithemba ungenalo ukholo you are wasting your time ngoba izinto ezininzi azizokwenzeka zonke izinto zifuna umuntu onethemba nokholwayo athi lompostile kule ncwadi esiyifundileyo ndinokuzenza zonke izinto ndikulowo osomelezayo uKristu and there is no obstacle or challenge before you that you cannot overcome only xa usondele kuKristu ngakethu ke amaxesha amaninzi khamente engcwele kaThixo lusapho lwasekhaya otata bam naniboma abathandazayo ingxaki yethu awufile kukufuna uzenzela zonke izinto sishiye uThixo ngaphandle ukanti sikwazi ukuzenzela sishiye umnikazi wezinto ngoba uThixo has a huge role ayidlalayo ne-huge role ayimele into yoba ayizalisekise kwizicwangciso zethu yile nto athi uverse 1 kule ncwadi yemizekeliso kwesisahluko esifunde kuso zezomntu izicwangciso zenhliziyo kodwa yona impendulo yolwimi ivela kuYehova khamente engcwele kaThixo uYehova ongumdali wezulu nomhlaba ngamanye amazwi mawisile amahle ndifuna ukuthi uThixo kuthi unoxanduva olukhulu ekumele into yobana uyaludlala ezimpilweni zethu into ebangela into yoba ibe ngathi uThixo akho nto ayenzayo ezimpilweni zethu simkile kuye or we have neglected uThixo namandla akhe sibhizi zizinto zelizwe sibhizi zizinto zelizwe and ebubhizini bethu zezizinto zelizwe silibala okanye sishiya ngasemva umnikazi welizwe sithi ngokufuneke sizalisekise umsebenzi kaThixo enkonzweni yakhe sibe bhizi ngonobenani enkonzweni kaThixo umnikazi wenkonzo simshiya emnyango singena ngaphakathi nawethu amandla nokwaziwa kwethu ndizawuthi kusasa nje qengela kuYehova qengela khamente engcwele kaThixo uxanduva lukaThixo kuthi xa ndizawuniyeka mazizi amahle lu-threefolded zizinto zintathu eziluxanduva lukaThixo ezimpilweni zethu ndiyifunda ke le nto ndiyibhalela ngesingesi kodwa ndizawuzama torho ukutolika xanduva lokuqala lukaThixo is to align our thinking with his thinking with his will khamente engcwele kaThixo
imoto rhamente engcwele kaThixo oodrayiva phandle apha iimoto zabo eziphandle bayayazi into yoba imoto uyiqhubi nje kodwa kubakho ixesha loba imoto iyoseviswa rhamente engcwele kaThixo xa usevisa imoto kukho into yenziwayo ingakumbi xa utshintsha amavili le nto kuthiwa yi-wheel alignment kwenzela into yoba amavili akho nemoto yakho oba awusibambanga isteringi singajiki sithi sime ngqo sigalile ngoba imoto yakho has been aligned. Niyayiva nale nto ndiyithethayo? Uxanduva lukaThixo kukungqalisa indlela thina esicinga ngayo nomnqweno wakhe uThixo, his will. Niyayiva nale nto ndiyithethayo? Mawusile ndithetha kuni mani apha. Niyayazi le nto zintathu izinto uThixo asidalele zona. Niyazikhumbula? uThixo usidalele into yoba simthande. uThixo usidalele into yoba simkhonze. uThixo usidalele into yoba sonwabe kuThixo. And since then, Tina, we have moved away kwezi zinto uThixo asidalele zona. Kukho abantu abangonwabiyo enkonzweni kaThixo bengonwatyiswa ngabanye abantu. Kukho abantu abangonwabiyo, kukho abantu abahluphekayo, kukho abantu abangxamele nokubuyela emizini yabo ngoba xa belapha abonwabanga. Njengoba nje thina sivuya sigcobile ngoba sonwaba apha, ndla ngothi xa ndithetha anaba sabuyela etywaleni ngoku kulate for uba ndingabuyela etywaleni ngoku anayo nendawo endingahlala kuyo pha etywaleni. And therefore obam ubumnandi nendawo endijayiva kuyo kulapha athi umculo sendibuyisile kusendlwini kaYehova apho ndonwabayo, kodwa kukho abangonwabiyo. Bakhona ngoku bazobona umfundisi ofikayo, emveni koko gone, siphinde sibabone ngoba umfundisi ofikayo uyathandwa. Kuzobona lo mfundisi ofikayo nalo mama umfundisikazi ofikayo, emveni kwangoko banyamalane ngoba kuzawuvuka ikakade. Ndizowuthi kuwe suthathela kuwe ezi zinto, qengqela qengqela qengqela. Andigqiba ngapha, mandigqibezele ngelithi xa uThixo yenza le nto yokusi-ayilayina newili yakhe, nathi sifanele into yoba sivume ukugotywa. Niyayiva nale nto ndiyithethayo? Sifanele into yoba sivume uba yingqongola Tata Sofoia, ngoba ingqongola uthi uTata Sofoia ayigobe mfundisi, ayophuka mfundisi. Ingqongola xa kusiza uqhithela nestorms, kodwa ingqongola iyalala. Rhamente engcwele kaThixo ivumele ukusetyenzwa, zawudlula istorms, ibuye ingqongolo ime ngenyawo. Athi umculo mawusile iguqule yami intaba ifanise nale yakho. Susa konke ukukhoka, mayenzeke intando yakho. Qengqela kuYehova. Okwesibini, uxanduva lukaThixo, rhamente engcwele kaThixo. Uthi lo mbhali, uxanduva lwesibini, uThixo, he purifies our motives. Rhamente engcwele kaThixo
umnikazi wayo. uThixo umnikazi wayo ayingcwalise. Khamete ngcwele kaThixo lusapho lwasekhaya ngoba kumsebenzi wakhe uThixo ukusingcwalisa. Khamete ngcwele kaThixo unqinwa kumculo omisile xa yesithi wenza ngcwele amakholwa. Wena uyingcwele, akho mntu ungcwele apha kunomnye. Sonke senziwa ngcwele nguYehova uThixo, and therefore khamete ngcwele kaThixo qengqela kuYehova. Okwesithathu fomanjokweni uxanduva lukaThixo lokokubana ithi nembali he gives clarity where there is confusion. Khamete ngcwele kaThixo xanduva lukaThixo ukuthi xa sinokulahleka ngezinto zakho uThixo avele uThixo asicacisele, avele uThixo asibonise indlela. Khamete ngcwele kaThixo lusapho lwasekhaya babona nibonga ngoba oluhambo uthi lo mtuli lunengozi, oluhambo lunenjaba. Kubakho amaxesha siphume esiporweni. Nayivana lento ndiyithethayo. Bakho amaxesha oba siphume esiporweni kodwa sincedwa ngulo mculi wabawisile 110 kule vesi yesine. Susinyamezele Thixo sawuxakwa inhliziyo eThixo kindlela iyazi ibithanda ukuxaka. Mawasile akule ngingqi yasemasizini simele intoba sawuvuma ingoma yamawisile ndaphambuka emendweni ndalishiya ufefe lwakho kwezintandabuzo zimbi sendeyele ndiyatshona sicele lowo onakho ukusibuyisela endleleni. Qengqela kuYehova zonke izenzo zakho. Sizawubheka emthendelekweni ngoku noZulu xa ndigqibezela with a hope that yonke le nto ndigqibo yithetha apha iyavakala mawisile. Khamete ngcwele kaThixo lusapho lwasekhaya mandigqibezele ngokunimema mawisile amahle ukuze simcenge uYehova uThixo kulo nyaka ka-2026 sivume kancinci le ngoma ethi Thixo somzakaliswa ngabantu abangaziboniyo
kaThixo uThixo asinika amandla okusibona khamento ngcwele kaThixo yaye asinika amandla uThixo oba sibe able ukwenza izinto ezintathu endithi xa ndizibiza zi-3 Fs. 3 Fs uThixo asinika amandla okuxolela, forgive. uThixo asinike amandla okuxolela, sonzakaliswa ngamente nabefundisi ngamagosa abashumayeli nomama nentombi ezinhle zinxibe izibhatho zecawa kodwa ingqala abanayo ingapha komlingo kaSathane. Ingqala esinayo singabantu becawa bade bathi abantu basetywaleni okanye xa bethetha abantu bathi kungcono abantu basetywaleni kunabantu basecaweni. Ngoba abantu basetywaleni baba namhlanje bavuke ngomso bathi baqabulane efondi nganto besiyenza izolo masiyeke kodwa amakholwa afunga intupha. Sase ndiye nasemngcwabeni Thixo makasinika amandla okuxolela le nto endindinike yona ngelaa xesha silapha nonkosikazi, the expectations endizibeke phambi kwethu asizokwazi uzifeza nijongene ngezikhondo zamehlo. I am not saying kukho abantu abajokanga kuthiwe kujongene ngezikhondo zamehlo, kodwa uThixo uyandixelela into yoba simele into yoba sixolelane qala rhamente engcwele kaThixo ukuze sibumbane siyunayithane. Kumele into yobana kubekho uxolo qala, uxolo oluzawuvela kuThixo. U-second F ngu-F endithi xa ndimkhangela, you don't only forget, I mean forgive, but you forget. Yabona akho nto eyenzisa ilo njengento ethethwa ngabantu ithi I can forgive but I cannot forget. Nayivana le nto ndiyithethayo. And my own understanding and interpretation, once uthi ngokuxolele uphinde veri akufukino ubuyele kulaa nto ubuyixolele, because when you are saying I can forget, I can forgive, but I will never forget, ihlale sisilonda kuwe loo nto. Nayivana le nto ndiyithethayo. Oyena mntu ongcungcuthekayo nguwe, ngoba wena uhleli kule nto yethi soze noba ndimxolele kodwa soze ndiyilibale. Thixo makasincede mani, mazize amahle, singaneli nje ukuxolela kodwa sixolele silibale. Sawuxolela silibale, into ezakwenzeka ngu-F wesithathu endithi ngaye yi-focus. Rhamente engcwele kaThixo, once we focus we'll be able therefore ukuzalisekisa the mission of God. Xa sifowukhasile akho mntu makosesekethe ozawukuthi kuni afuna uqaba kunomnye. Nayivana le nto ndiyithethayo. Akho gosa lizawufuna uqaba kulelinye igosa, ngoba yonke into siyenza nge-teamwork, ngoba yonke into siyenza sibanye. Umntu ekufanele into yoba siyamgamisa kuyehova uThixo. Ingxaki usuku lukaThixo, udumo lukaThixo sifunela kuthi ezandleni zethu. Let us go mawisile amahle and forgive and forget, so that we can be able to focus kule nto uThixo ayibeke phambi kwethu. Makaniqine uThixo, makanilondoloze uThixo, makanikhulise uThixo, enze ubuso bakhe bukhanye kuni ngoKristu inkosi yethu. Amen.
Kodwa nje ngumntana wale nkonzo yamawisi. Phambi kokuba sithandaze. Kukhona abantu abaphuma emakhaya. Bethi xa bajonga lamatya phambi kwabo babone kokuba andinako kuliqe. Bathi kodwa yona ndawo inolungisa izinto kokuba ndiye siguqweni. Sizawuvulela uthuba ngoku loba abantu abathandinako ukuziqengela ngokwameli litye basondele ngaphambili khona ukuze xa sithandaza sizawuthandaza nabo. Okwesibili kukhona abantu ngenxa yokuba uke wathomnye umbhali anihambanga nendlela ngaphambili. Abanokuthandabuza kokuba ngaba Thixo uzawukwazi nokokuba ndiphumele kulona unyaka. Ngenxa yokutakaniseka unyaka odlulileyo sizothi sondelane esiguqweni sizawuthandaza. Ngoba kulapha indawo esithula kuyo imithwalo. Bantu Yesu, Yesu uyatibona xa balona izandla zabo phezu kwalekhamente. Ngicela xa sizawuthandaza yaziwa nguwe ilitye lakho kuThixo. Ngicela nawe wenze wakho umthandazo ngoba nguwe wedwa oyaziyo umfandedo wakho, nguwe oyaziyo ingxaki yakho. Kwaye ndifuna ube precise ufane noDavide uthi ndicela ntoni, ungazibizi zonke, uyayazi
ndiva nezinye izinto kwaye ndifuna yona. Xa sithandaza ndifuna nawe uthandaze kwakunye nathi uthi uThixo makaqengqilitshe ngoba amatye azawuqengqwa ngoku egameni kaYesu. Amatye azawuqengqwa kwaye akusuka kwethu apha akusufana nokujika kwethu ngoba sawufika apha kuthatha ubumnyama kuvela ukukhanya. Let us pray. Masithandazeni. Masithandaze. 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 Sisa ukuthi wena Thixo inhliziyo ejulukileyo neqophokileyo uyithemba Thixo namandla. Ubuze bethu bawubuze wanguwe umzali wethu. Ubuze bethu baziwa nguwe Thixo wethu. Bona ke Thixo wethu inhliziyo zethu usincede njengoThixo ngoba sithembe wena Nkosi yethu masingaze sidaniswe. Sizophulela inhliziyo zethu phambi kobuso bakho. Sithembisile wena Thixo wethu okokuba kwawuhlangana ababili noma bathathu egameni lakho Thixo wena uzabakhona njengoThixo. Siphe kwelize Thixo basiyazi inyaniso yakho Thixo namandla onke. UnguThixo ke wena ozazi zonke izidingo zethu. Sisinikele kuwe ke Thixo wethu ngoba wena umthwali wemithwalo yethu. Sikwethembile ke masingaze sidaniswe. Sizicela zonke izinto egameni loThixo uyise unyana nomoya oyingcwele. Amen. Nisuke kuzo nisuka ngokholo uThixo ova isikhungo obaxhasayo abantu bakhe. Uvile nangoku imithandazo yenu. Hambani nibuyele ezindaweni zenu ngokholo. uThixo anincede.
Umasenze ke lo othe indwendwe masike sitho basikhona nazo. Umasenze lo obethile. Siyaziveza ke indwendwe basikhona. Thixo ohlala emazulwini. Yena yedwa olumkileyo. uThixo ngibawa makasikelele imithandazo ekundawo. Thixo asikelele ukuthethwa kwelizwi lakhe. Kristu inkosi yethu. Amen. Ndiyacela ke xa sivuma lo 298 kulapha Nkosi ndikubonayo ndincede Njoksi ngezitya sinike igildas zingene izitulo nazitulo inkongozelo yamahlwempu kwenzela into yoba xa sifika apha emthendelekweni sizawuthatha umthendeleko sibuyele ezindaweni zethu zokuhlala asizowulinda apha ofumeneyo uzawubuyela endaweni yakhe yokuhlala sawukhulula xa kugqitywe ngumntu wonke ukufumana lo gama sivuma le ngoma sibe sichola nezipaji zethu torha seblief inkongozelo yamahlwempu kulapha Nkosi ndikubonayo ndawuguqa esithebeni sakho ndiva ndahlukene